Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam namo buddhaya, salam kebajikan. Bapak Ibu mahasiswa Prodi Ilmu Hukum Universitas Terbuka yang saya banggakan, jumpa lagi dengan saya Nur Rahmah selaku tutor tutorial online Bapak Ibu sekalian. Pada pertemuan ke-6 ini saya harapkan Bapak Ibu sekalian telah membaca modul BMP HKUM 4401 dengan pokok bahasan interpretasi dan penalaran hukum dengan alat bantu. Setelah mempelajari materi ini, rekan-rekan diharapkan dapat membaca sumber-sumber referensi lain terkait dengan pokok bahasan pada materi ini. Saya berharap Bapak Ibu sekalian berpartisipasi aktif dalam membahas pokok materi dan menjawab pertanyaan-pertanyaan pada diskusi latihan yang diberikan oleh tutor. Jika ada hal-hal yang ingin ditanyakan, silakan hubungi saya pada kontak yang telah disediakan. Tetap semangat dan selamat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.